Yes, friends, we are very sorry. We could not continue the previous live because of network issue. And we request this companies, telecom companies, to please provide a better network in Dimapur, Nagaland, because it's a technology world. We are in need of internet. Morom pra. Thank you so much. Okay, ami khan continue kuribo Miss Rose Longchar te ami khan la interaction te. So, so far it seems like there are people, manu khan apni ke khushi pa manu, apni ke khushi na pa manu la kotha bi bishi koi loise. Hoile, there are some questions in the previous live we, itu ami khan apni ke hudibo etia na. To, okay, mohan tuile first tuile ami khan first te apni ke hudi thaka time te, tetia apni khan la post tuile itu ki hoisile, social media te negative comments dia khan ke apni kenika handle kore na? Okay. Kenika handle kore? Kenika handle kore apni? First reaction do moi la any normal comments khan do okay. But kunba khan do worse comments likha time de pinch kore. Pinch kore na? And but tate bi moi ke jani kena thaka social site te active groups la admin khan aro very old people from Facebook and Insta. Like, moi ke bishi sal pra jani kena thaka. So, ta khan ki kore, ta khan bi ekta comment likhi de aro moi la naam tag kuri diye. Okay, okay. To, utu time de mon olop dangor hoi jai. Like, ekta smile ahe moi la face te. And then, okay, fine. There are some people who really adore my work. They know me. And itu khan ke jawab dibole ekta duita comments hi enough ase. And from a big people, very known people from social sites. So I would like to take one name, Afo Kuhuli. Okay. And moi personally iman bishi tai logote close ase nokobo, but she is one of the very active woman, like very inspiration moi tai logot bi pai, very like lady don mate mohan. To moi tai la kotha iman kobole najabo, but somehow tai bi ekta backbone moi ke social site te ena kore. Khami Konyak khan ase, Temjen khan ase, Benly, my friend. There are so many people in social sites. To tahan pra ekta comments kurishe koile enough. So, ena kurna to I let it go, fine. Okay. Okay, to mane you have some friends who supports you in social media. Yeah, they know me. They have seen my struggle. And among all the, sob la majote apni Madam Kohli ke apni bishi Yeah, I eku kotha kobole chance napai. Acha. Call bi nokore, but tai somehow kiba na kiba ekta comments kuri diye. Moi support type te. Support, yeah. Okay. So, Ma'am Kohli apni huni ase hoile. So, thank you so much from our side too. Okay, anyway, okay, ami khan first previous video la, ete ami khan la viewers previous video de comments ki ki di kena ase, itu turn by turn ekta ekta hudi na jabo. Alright. Apni tete reply di dibo. Acha. De? Okay, number one question ahi na thakisile Sahil Khan pra. So, Sahil Khan la question tu hoile, what is your opinion about Ajay Kumar of Nagaland hero? Oh, I don't know, Ajay Kumar. I think Pooja Production koina ami khan jane. What is your opinion on him? Yes, a few, in short. In short, he is the senior person and I think he is the first filmmaker in Nagaland. I respect the work he has done because hard work kurishe. But at the same time, I won't deny ki tai 20 years back ya 15 years back te ki kam kuri ase, itue same kuri kuri na ahi ase etia tok bi. Moi koa nishina, please don't judge me in my words. Koa nishina, tai first filmmaker ase, Jakhoi bi somehow tai logote first kam kura la ase. Mohan la Mister Jakhoi, who is now very famous into acting. And moi tu kam kura nai tai logote, but ami bi log paise personally. He's very hardworking. Tai bishi artist khan ke chance diye, kore kam. But itia moi la bhabnai moi koi ase de. I want him to see something new. Okay. You're right. So just your opinion. Moi la, as an artist, because he is a very senior, he is a producer, he is a director, he is a writer, he is an action director. So sob cheez tai present kore, aro log bi paise, koa nishina moi tai ke ekbar duibar. But tai la kam to aru bi बोलते हैं ना हिंदी में, निखार के अगर लेके आता है चीज़ें और अच्छे से प्रेजेंट करते हैं नागामीज मूवीज को, वही पुराना अगेला चीज़ ही etia to bishi kole to mohan update hoise to etia to na. Aru itu he ekta message ase, baki, yeah, he is a nice person. So, moi iman personally najane tai ke, yeah. Vikato para hudi ase yate. Is money everything for you to make future? Vikato para hudi ase. Is money everything? For her to make. See, in life, mohan survive kuribo kole to money to lage. Okay. Poisa nathaka karne aji la date te artist khan hobi, mohan personal life te hobi, families te hobi, sob manu harai jai ase, mori jai ase, kunba treatment kuribole napare, kunba manu na. There are so many different different situation because of money. Okay. But fame is important. Manu logote apni milibo para, manu ke bujibo para. At the same time, I am very humble. Apni moi ke bohi kena, mati te bohi kena, nimok logote bhat khabi koile bi moi bohi kena khao aru enekai kam kurise 2-3 years to business te bi. Okay. Kile kuri ase koile to poisa olop ahibo to. Itu poisa para mohan social side te moi kiman help kure manu khan ke, moi la staff khan ke, moi la team khan ke, moi la family ke moi sai ase. So of course, okay, poisa karne to kuri ase to mohan aji, hoi ne nohoi? To I don't think this question is that much suitable for us. Like, okay, we are working so hard. Acha, among the Nagamese actor, who is your favorite actor to work with? Question from Ato Kezo. Nagamese actor, of course, all-time favorite is Maran sir. Maran sir, ne? Why? Moi kobo. Maran sir to moi la lead actor thaka nai eku movie de. He was villain. Album song kurise moi tai logote. He is someone 20 years, 15 years back te kineka thakise, still eneka ase etia tok bi. Okay. He respect women. Tai la kotha, aru tai manu ke bishi buje. Aru tai bishi understand, like, when you talk to him, like, ekta apni milibole pare, ekta positive vibe ekta pai tai logote na. Yeah. So, Maran sir age te kina thakise, etia bi same ase. Mohan business te log pai taike, moi la office te bi tai aise, mohan log pai. Aru mohan ketia log pai, same utu respect ase ekjon. And yes, Nengba bi thakise, Akash bi thakise, but mohan acting kura time te to kam kurise, kam khutum hoise to aru touch te nathaka hoi jaise. But favorite koise koile to, yes, Maran sir. Okay. Moi la. Acha, recently, Nagaland la artist khan aru North East artist khan mili kena ekta movie banai na thakise na, Akhoni. Ah, yeah, trailer saise moi. Olop few critics dibo paribo hoina, Bobito Zimomi para hudi ase. No, no, no. I'm so sorry. I'm no one to give the critics. Like, moi itu level te itna औकात नहीं है मेरे पास. Moi trailer saise and I am super duper happy because Akhuni la word to aha nimite because that is my favorite. Akhuni, I love Akhuni. And then North East laga ekta situation, ekta Akhuni iman biya smell kore because moi movie tu sa nai de, but moi la observation para itu kahi na kahi Nagaland la kotha bi tate ahise hobola, olop solop to. Tahan bi itu to Naga artist bi ekjon ase, mohan la ekta senior ekjon comedian ekjon lady ase tate. I'm following her also in Facebook. Tai la naam, I forgot her name. She is a super duper comedian actress. Moi tai la comedian khushi pai. To tai bi ase. Aru somehow Bollywood la some artists are there. So, ketia mohan North East hobi, Nagaland la hobi, kiba ekta cheez involve hoi kena create kurise koile to, I am very happy. Okay. Because mohan chance napai to, itu opportunity napai. Okay. Yeah. So, like, one more question is from Kingson Purul Kona. Name any awards movie of yours. Any award? No, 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 no. Award to pa nai? Award only one short film, which is released this year, Life Without Gravity. Itu mohan international film festival, short film festival te award paise. Okay. Moi lai thakise entire 15 minutes la itu movie to. And jun khan, like, Gospel Studio te kun editor thakise 15 years back, moi la Nagamese career te. Tai hi etia Guwahati te nijor studio khuli kena owner hoi kena boha aru mohan somehow eki logote itu kam kuribole opportunity paise. Okay. To itu te hi mohan award paise. And Award pa la to opportunity pa nai kam kuribole etia tak. But you are working on. Yeah. To etia moi la bitor te moi jana to, like, I can do much more, but I'm not getting that script, that opportunity. Okay. So yes, actually, ami khan previous part 1 video, live interaction video ase. Etu ami khan network break hui ja karne, etu we are coming second. So tete para sai kena, ahi kena thakisile, tete Miss Rose has partially tai la life la struggle days, tai la life la how she came up, okay. Tai kinika family para ahise, etu one struggling days khan lui kena etu share kuri kena ahi kena ase. And so if you'll continue first etu part sai kena etu saise koile, I think olop you will enjoy this second part, I believe. Okay, anyway, so, okay, and ami khan, today it's Father's Day, na? Aru ami khan bi, like, people all around, baba khan tate sob manu bi, I mean, celebrate kuri ase etia. So ami khan bi ta ghor jai na celebrate kuribole ase. Na, bas bishi lamba tu na jabo etu etia second part te tu. Na? Hoile bi, acha, okay, so most next te na, etia ekdam current etia present time te apni etia apni la movie kiba ahibole ase? Nohole project kiba ase? Yes, pending te duita project ase. Ekta te to dubbing complete hoise. Dubbing bi complete hoise, editing bi complete hoise, but I think few artist la dubbing hua nai hobola tate. I think itu moi Africa laga artist thakise. Tate pra aha to Guwahati te mohan ekta short movie kurise. Project tu mohan la North East lai ase. North East la maiki khan ke kinaka use kore, like, bahar pra manu khan ahise koile hotel te mate. Mohan North East la maiki khan tu olop, kina kobo, broad minded ase, dressing enka lagai, manu ke phat log kuribole jai. So itu la concept te ekta message ase. So itu bishi bhal ekta mohan kam kuri kena ase, hoile bi itu la trailer bi aha nai, naam bi decide kura nai. Itu ekta ase pending. And then one, The Walk. I think ek saal hobole hoi ase niki etia. Sikkim te ekta short movie banaise, etu movie la bi dubbing olop incomplete hoi kena ase. To short movie ase, aru recently mohan etia start kuri thaka to ekta project thakise, dangor ekta project which I can't announce right now. Okay, ase. Mohan allow nai, yes. Ase, na? Yeah, two project is there. Okay, thik hai. Okay, Nagamese movie tu apni Boss Meren ke khushi pai. Yes. Okay, so I respect him a lot, you respect him a lot. To Bollywood movies te tu kun ase? All time favorite from my childhood, Karishma Kapoor. Etia tok change kura nai moi. Okay. Aru ekta kotha aru share kuribole mon ja toh, moi la bacha time pra etia tok etu last year Bigg Boss khotom hua tok moi la favorite toh Salman Khan thakishe. But Sushant Singh Rajput la etu case hoi ja piche te moi kiman tai la articles khan ki khan tai ke sa piche te aru news khan manu khan la interviews khan sa piche te I'm hurt and now somehow iman sal bacha time pra moi etia tok co-star change kura nai moi la favorite. Like, मैं हमेशा बोलती हूँ, सलमान खान मेरा favourite है। As a human being, वो बहुत हेल्पफुल है, वो as a artist, moi etu nokobo ki fantastic actor ase, but etia moi la mind change kuri dise. So actor toh moi etia tok, everyone is a, tahan sob bhal ase nijor nijor la acting la career te, but Salman Khan jai jaise, I remove. Okay. Because very disturbed from Sushant Singh Rajput la etu case pra. Okay. As an artist, I understand. Okay. So, and to etia tu Salman Khan out list pra. Yeah. So okay, then the who, apni la observations te, etia upcoming actress aru actors na, takhan ki apni ki la advice dibo mon jai? YouTube la artist khan wi ya movie film artist khan wi, Nagamese la. Confined to Nagaland, ete Nagaland. Hoi, bahar la tu I'm no one to give advice, but Nagaland la, like, moi ke manishe kole to, purana artist hisab pra, moi etu kobo, industry chutu ase, career bi iman nai. Koa nishina, apni khan example moi ke lobole pare. Thik manu log napabo. Chutu mutu talent apni la bhitor te ki ase, nijor prai expand kuribole try kuribi. Okay. Like, apni la bhitor te acting ase koile, there are so many apps, apps bon kuri di ase government ba kurise koile to, nijor pra camera lobi, nijor pra creativity things khan apni nijor kuri na, nijor la upor te editing kuribi, ena kurina apni nijor ke present kuribi. Nijor la upor te kiman time spend kuribi, iman apni experience apni gain kuribo. dusra manu kunba ahibo, apni ke kam dibo, apni ke tahan la video te lobo, tahan la movies te lobo, rukhi nathakibi. Aru dreams ase, talent ase koile toh bon kuri nidibi. Shadi bi hoi jabi, husband ke share kuribi, boyfriend ase koile toh boyfriend logote share kuribi. Nijor la bhitor te ki bhal cheez ase, nijor la bhitor te ki talent ase, etu apni la family, apni la boyfriend, apni la husband para bi bujibo lage. Aru tahan para buji kena apni ke aru expand kuribo. So that is how you will explore your talent. Thank you so much. Yeah. Okay, so ami khan ekta comment aina ase. Tai la comment tu Jafet Kat la ekta comment ase. Oi Dimapur Today, Rose ke diet kuribi kobi. To diet. Jafet Kat la. I'm so sorry, Jafet. Moi thola mosto ase ajikali. Lockdown ase to kuti bi jabole time napare na, aro khai ase na. To yes, definitely I will take care of that. Moi iman bi mosto hua nai, bola sabi na, mola hat iman chutu chutu ase. Okay, so, apni to moi ke samne ba log paise, moi iman mosto ase niki? No comments. No comment. Okay, anyway, so like, ami khan etia ki koi, Maran sir moi ke call kuri ase. Maran sir, I'm still in interview. Okay, so, thank you so much. Apni, yes. Nai, moi misa koise, apni thik ase, perfect. Apni bhal ase, thik ase. Okay. Okay, so there's Wapang Ayar ba koina ase. There might be many haters when somebody does something good, but dear Sis Rose, don't pay heed to those comments. Doing as an actor is not an easy job, and it's not a job to head held up high. And wishes you a bright endeavor. From Wapang Ayar. Very positive. Thank you, Wapang. Very positive comment. Okay. Anyway, so like, now let's come to our society. Let's have a talk about our society now. Okay. Okay. So like, okay, according to you, ajikali, let's, apni ekta actress ase, na? No matter what, apni ekta, we see you as a successful business entrepreneur, na? To Nagaland te bishi youths khan like bahar te jaina kam kure. We all know that, na? Like cities khan te, metropolitan cities khan te jaina kam kure, na? To takhan enika jaina kam kura tu hoile, normally manu khan ekta, takhan ke ekta negative side pra sai. Especially to the girls, na? Eh, etu tu alag kam kuri na poisa kamai na ase, na? To itu la te apni ki ekta message dibo mon jai? Utu manu khan ke na, yate pra jai kena kam kura manu khan. Enika koa manu khan ke apni ki message dibo mon jai? Enika koa manu khan tu, aru itu koa manu khan hosa ase na nohoi? Sabi, there are two sides. Okay. Moi itu la topic te bi moi ekbar moi la nijor la voice raise kuri kena moi live bi jai kena ekbar dangor ekbar jhagara bi hoise. Okay. Etu, I think 2 years or 1 years back. Mohan Naga manu khan prai Naga maiki la videos viral kuri disile. To I was very upset. To koa nishina sob jaga te bhal biya manu ase. Okay. Mohan Nagaland hi koa nai, North East pra bi eneka eneka bacha khan jai. Jai kena nijo ke pahori jai, nijor la background pahori jai, nijor la ekta baba ama kiman dukh kuri kena apni ke pothai ase ya ghor te kineka poisa di kena apni ke pothai, itu pahori jai. Okay. Parties khan, enjoy khan kuribi, this is life. Okay, fine. Apni bahar te jai ase, notun cheez dikhi ase, kuribole mon jai, khun berai, teenagers ase, chukra chukri ase, but at the same time, apni kile jaise, ki nimite jaise, itu napahoribo lage. Okay. Na? Aru kunba manu toh, kunba manu nohole bishi manu khan toh dedicate di kena kam kore tate. Din rat kam kuri ase, college jai, study kore, bahar eku lang phang etu khan nokore. So there are two side, moi koa nishina. To utu biya manu khan ke biya bodmas kora khan ke sai kena sob ke judge kore. Okay. Aru kunba khan toh utu bhal khan ke sai kena aru biya pahori jai. So it's up to us. Aji tai moi pra bhal kuri ase ya moi pra biya kuri, moi pra ekta chutu biya kuri ase, moi ke kunba pai kena judge kurise. To moi pra kobo, tai bi biya kuri ase, tai ke kile nokoi? Moi ke kile koi ase? To first moi nijor stop hobo lage biya kuribole na. So koa manu khan to koi thakibo. Aru itu itia pra nohoi, happen hoi ase, old ancient time pra happen hoi ase. But koa nishina North East la manu khan ke to hodai ekta target kore, because our face pra loi kena, mohan la accent pra loi kena, Hindi mohan bhal pra kobole napare, aru mohan specially Korean movies khan aru Korean aru Hollywood ke bishi follow kora pra. Okay. To moi la ekta simple message, Hindi ke bi bishi ignore nokuri dibi, because North East pra bahar ulabo kole apni Hindi tu janibo lage. Aru Bollywood nohole Indian culture bi olop knowledge te rakhile bhal. Because mohan bhabe mohan la nijor circle la manu logote mohan comfortable thakibo, nohobo etu to. Okay. Because mohan ekta kodom bahar ulaise kole to we have to know each and everything. Okay. To mohan bhabe ki mohan bahar te jaise kole Sema, Lotha, Angami, Ao, Nepali manu bahar jaise kole Nepali, Kancha, sob, matlab nijor la area manu khan logote tahan etu ekta banai loi circle to. To moi koa nishina, manu bahar pra aji ahi kena yate iman kam kuri ase, iman poisa kamai ase, tahan yate la culture, Nagamese sikhi ase, Naga la every tribe tahan jane. Tahan ke fail kuribole napare. So mohan bi kile bahar te jaise kole etu khan sikhibole try nokore? To I mean to say ki mohan bi jai kena adopt kurile bhal ase. Sikha to eku biya nohoi. Acha, mane, bishi koi dise niki? Which means according to you, adapt nokore. Hoi, bishi manu pra, like, nijor la community, nijor la circle te tahan happy thakibole bisare. Aru nijor la manu hi bisare. Okay. Comfortable hobole. Ketiaba to comfort zone pra ulabi bahar te. Acha. Na, etu kobole mon jao moi. Kile moi dikhi aru bishi manu khan problem te face bi kore etu cheez karne. Because moi Delhi te thaka time te moi dikhise etu cheez na. Apni to Delhi thaka time te problem face kurise, racism? Moi to kora nai. Kile kora nai kole to, Isor la bishi blessing thakise niki, because moi ekta, moi koa nishina 2007, 2006 te moi iman dangor ekta trauma pra par kuri na Delhi te jai kena moi kam kuri thakise to, Isor la morom pra moi ke to kina kobo, ekta tai blessing thaka karne ase niki, moi ke eni protect kurina rakha nishina. Aru moi kiman manu log pabo, like, by my nature, the way I talk, aru moi Hindi bi bhal pra kobole pare. So moi la Hindi accent pra hobi, aru mohan na nijor pra bhal pra present kurise kole to ekta biya manu biya bhabna kurina ahi thaka bi log pai kena to eni bhal hoi jai. Apni moi ke ekta, any example, apni la nokobo example, sorry. Any, like, bro kunba ekjon ahise, actress ase, Rose Longchar ase, iman sexy ase, dress bi over bhal, hot dikhe na. Na, ekta biya bhabna kurina ahibo, hoile bi moi pra tai ke kina kotha koribo, tai ke kina present koribo, tai la mind change hoi jabo tate pra. So, etu mohan la upor te ase. So, moi tu eku problem face kura nai aru pabi, aru moi la circle khan tate, moi la friends circle bi aji la date te bi iman bhal ekta relation ase, friend circle bi na. My best friend, he is from Patna. He is well settled now. Shadi bi hoi jaise, Rahul Paswan. Rahul, I miss you. And iman touch te nai etia mohan, because tai bi shadi hoi jaise, settle hoi jaise. Tai bi ekta politician background la chokra ase. So, utu time te moi tate thaka time te moi la friend circle bishi bhal thakise. Touch wood. Aru etu khan sob bahar la thakise. Yeah. So, yate Delhi pra bi kunba sa ase. Oh. Ni hunise hola. Yeah. So, anyway, okay, so, etu ekta hoise. Okay, to number two, Nagaland la kothai kobo. As an artist, na? As an artist, last one more, aru ekbar kobo moi hudibo. Same question ase de. As an artist, na? Nagaland government pra modot pai na napai? Once more. Openly, olop clear pra koi dile bhal. Nagaland government pra najane niki moi ke? Sorry. Government la side pra to, I think, artist khan, kun kun etia famous ase nohole, but Dreams Unlimited khan ke to jane niki, I think. Matlab, moi ke to ketia bi acknowledge to kura nai from the government side, aru tahan jana bi najane niki moi kun ase government la side pra to. Aru I don't have any gila shikwa, matlab, moi eku complain nai etu cheez te, because I believe in myself. Moi kam kuri kena jai ase, I can earn small thing. Moi la ki kam ase, moi kuri na jai ase, aru moi eku expectation bi na nai, but yes, government la side pa eku help nai, aru tahan moi ke jana bi najane bola. Any message to the government as an artist? Government message dibole to, okay. See, first of all, to etu message dia age te apni khan ke ekta, duita hath pra bi ena ki koi, pranam kuri di ase ki, like, moi iman aukat te nai, I'm not in that level to give a message. But sir pra hudi ase moi ke, to moi kobole mon ja to, ektai request ase, mohan Nagaland te every district te struggle artist khan ase. Kunba manu to iman talented ase, hoile bi government job loi kena, nohole private te, kunba toh Nagaland chari kena bahar te kam kuribole jai jai ase. Tate aro dance kuri kena, acting kuri kena, background dancer iman dukh pura thaki jai ase. Matlab, tahan toh dusra eku kam nokuribo, hoile bi acting te, dancing te career banabo koina bi dukh pai kena, etia bi bishi Naga chokra chokri khan dukh pai ase bahar te. To moi Nagaland government ke etu request ase ki parishe koile toh ek bar mohan Naga artist khan karne bhabna kuri kena kiba ekta fund apni khan release kuri kena ekta bhal production house logote tie up kurina ekta movie banai dibi. Nohole kiba ekta enaka, like, occasion nohole association create kuri kena ekta show hoile bi rakhi dibi, which people can show their talent. So something, apni khan bishi dimag ase, mohan pra toh. So you guys can do. Yeah. Okay, so that's your message. Yeah, the message as an artist. As an artist, yes. So, okay, and ami khan, last time we came to learn that you have earned some awards. Yeah. Northeast Unsung Hero something. Yes, Northeast Unsung Hero in 2019. Can I please know something about it? Northeast Unsung Hero 2019 te moi la naam aha toh entertainment line te ase. Unsung hero koile toh manu khan para najana, like, hisab nidia ekta, mane pahori ja, eneka la de unsung hero koi. To mohan Nagaland para tinjon thakishe. Chakhesang, etu tribe para ekjon, Phek para Mister Tovi, tai toh cobbler ase, juta tai banai, nijor para, tai la nijor ekta dukan ase. He is now doing so good. Angami, Kohima para, Dimapur te thake, but originally he is from Angami tribe. Tai ase. And then me. To ekjon to taekwondo aro etu martial arts la background para, aro ekjon to cobbler, tai bi entrepreneur etu la, and then me from entertainment line. Mohan tinjon select hoise Nagaland para. So we went to Mumbai, aro Mumbai la, Maharashtra la governor la hat para mohan etu award receive kurise. Okay. And then we came back. Aha piche te to, like, yes, ini kun bi reporters khan to aha nai, kun bi eku cover to kora nai. Hoile bi kunba kunba to nijor la side para di kena bi koraishe hola. But award pai ase koa time to, yes, paper khan to dikhishe. Etu bi I think kun para pare, etu khan para kori dishe, but Nagaland para to mohan Naga manu khan para to eku cover kora nai etu cheez to. Unsung hero. Yes. Okay. Trophy is there. So with me. Second aru ekta thakisile. 2020 V Award. V Award. What is V Award exactly? V Award is a International Women's Day de tahan all over India, every state pra ya every zone, like, North East, South, enaka Delhi na kurna etu khan zone pra tahan women who can inspire other people, who is working so hard in a different different field, tate pra selection kuri kena, mohan Nagaland pra, moi naam tu nolobo, hoile bi tinjon manu mohan kiba nominee te jaisile. One, she is very famous, modeling line, politician, sob te thakise tar naam to. But somehow I got selected. Aru North East pra mohan duijon thakise, Assam pra ekjon journalist thakise, and Nagaland pra moi thakise. So I went to Mumbai, Mumbai pra Pune jaise, ena kurna etu award receive kurise. That's seven, like, International Women's Day la din de. To V Award aro return aha time te ami la Molungkimong busti pra president aro mohan la entire women department pra the head people and sir khan sob ahi kena moi ke station pra receive kurise, yeah. Okay. To apni khushi ase. Congratulations. Thank you. Anyway, okay. So, yeah, thank you so much, Ning T Evan. Thank you so much. Tai ekta feedback suggestion di ase. Host needs to lighten up. Too stiff, bro. Thank you so much for that advice. Maybe I'll try my level best to brush up. And next guest logote olop, I'll try to be flexible. Okay, maybe sundor maiki la osor te boha ase, etu karne olop nervous kha ase. Anyway, okay, thank you so much, Miss Rose, and as an entrepreneur, okay, as an entrepreneur, do you consider yourself as a successful businesswoman? Successful word to, it's a very huge and very heavy word when we say successful. I am very successful now. I don't want to use that word. Okay. Like, even in future also, because every time I think I'm learning, I'm learning, I have to work hard, more, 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 more things are coming on my path. So, but yes, I am achieving a lot into business. Moi business kam kora do ekdam ground level pra manu la ghor, ghor, ghor te jai kena moikhan la medicine, moikhan la dawai la knowledge di kena, eneka kam kuri kuri kena all over Nagaland la, all over district, khali Zunheboto aro Kiphire, etu duita ja nai. Entire district te bosti, bosti, bosti jai kena kam kuri kena 5 years hoise etia. So, yes, I am now a bit settled. Etia olop settled hoi kena ase moi. Aro etia bi aro bishi kam kuribole ase. Apuni la company la naam ki asile? MI Lifestyle Marketing Global Private Limited. So if anybody wants to join? Yes, you guys are most welcome. Even moi pra etia recently moi la Rose Longchar la YouTube te jaise koile, moi Nagamese prai moikhan Naga manu khan karne specially moi duita video banai di kena ase. Etu lockdown te manu khan iman depressed hoi kena ki kuribo, ki nokuribo, kineka kam kuribo, tahan najana time karne. Aro moi koa nishina moi la team te bishi bhag to 90% ama khane ase. Khali Naga khan karne na non Naga karne bi? No, Naga khan karne, non Naga khan karne to moi la Hindi pra moi la etu live chat khan hoi thake. Tahan sai tate pra. Hoile bi moikhan Naga manu khan, ama khan to bishi bhag Hindi najane. Okay. Etu pra moi Nagamese pra banai na thakise. Okay, okay. So like, MI Life, MI Life na ki asile? MI Lifestyle. MI Lifestyle. So, yeah. I think moikhan la bi Dimapur Today team te bi kunba khan to ase tete. Yes. So if you want to join, if you are struggling and if you are looking out for opportunities, business opportunity, you can contact Miss Rose, right? Yeah. She will help you to, Most welcome. She will help you and ami khan bi etu olop promote kurise apuni la. Thank you. Etu la fee tu dibo lagibo. Hoi, moi dawai, apni ke etu toothpaste dawai khan olop Toothpaste dibo. Nai, nai, dawai dibo, dawai dibo. Liver la dawai dibo. Dat gunda ase naki? Toothpaste dibo koi ase. Liver la dawai dibo. Nai, nai. Thik ase. Apni to besi well fit ase to apni to. Like, boga bi boga ase, so, like, apni la liver khan bi sob thik hobo nishina lage. Gastric problem ase na nai? Gastric ase, gastric ase. Anyway, thank you so much. Okay, which means MI Life tu hoile related with medicines. Yes, yes, Ayurvedic medicine. Thik ase. Mosto la dawai dibo. Nai, nai, apni to mosto nohole bhal ase. Okay. Anyway, thank you so much, and we wish every one of you a happy Father's Day. Yes, happy Father's Day. Aru celebrate your day with your fathers. And yes, on behalf of Team Dimapur Today, we would like to say, ami khan single mothers khan ke bi happy Father's Day wish kuri ase, because you are playing a role of both father and your baba la role bi apni khan kheli ase. So we, on behalf of Team Dimapur Today, would like to wish that. And number three, we would like to say thank you from the bottom of our heart, from Team Dimapur, for those people who are rendering us financial support in our online charity campaign. Would like to ekdam special thanks ase, because of your contributions and donations, ami khan la team tu hoile we are able to reach out to the needies and help them out. And yes, and ami khan, we are again online charity crowdfunding ami khan campaign ekta ja ase for uncle called Nekhevi Aomi. It seems like he had made an accident 15 years ago. To tai hip bone tu hoile bhangi kena tai etu ki koi, the arm stick lui na tai bera ulai. To he wants to go for surgery, but he is suffering. Mane financially he's not that stable. So he is seeking publicly, openly. He has given us his photo, picture, and SBI tai la bank account khan di kena ase, phone number, contacts. So if you are willing to help him, you are most welcome, because we believe in humanity first, no matter what. Our differences of religion, caste, creed, color, it's behind. So humanity first, ami khan humanity first. Itu ase. So anyway, so thank you so much and Miss, olop biya paise de moi apni ke. Kile? Dawai dibo hoise, dat brush, dat la dawai dibo hoise. Anyway, thank you so much and yes, keep supporting Rose Longchar, and Rose Longchar, she has got a Facebook page. Yeah, Rose Longchar. Rose Longchar Facebook page. You can follow her there. And you can follow her in YouTube also, Rose Longchar. And you can follow her in Instagram also, Rose Longchar, na? Sob Rose Longchar ase, aru tai la movies khan, videos khan, sob Rose Longchar la YouTube te pai jabo. And we had a very wonderful, nice talk with Rose Longchar. But lastly, ekta question bachai na rakhi thakise moi. Aru etu tu viewers khan para bi hudi thaka la question thakise. And that question is about, etu question tu hoile Miss Rose Longchar tu single ase na double ase? Double ase. Moi double tu nai, single. Single ase na ki ase hudi ase? Of course, now I'm single. Okay. So, Itya single ase, but my bhal manu log paise koile definitely bishi jaldi settle hobole mon ase. So vacancy khali ase. So Miss Rose Longchar, she's single now, and she's very well established. The guy who will be coming next in his life will enjoy a lot. Huh? What? And many things. So tai ita now she is single. Okay. So anyway, thank you so much to Miss Rose Longchar. Thank you so much, and Thank you, thank you so and much. Also a warm regards to your parents also and your team and your Thank you. Film fraternity का जितना भी आप लोग का associates लोग हैं, Thank you, thank वो सबको भी हम लोग का Dimapur Today का side से regards है। Thank you. And lastly, please support our channel, this Dimapur Today, because Yes. We want to reach people, we want to have talk with them, we want to promote them, we want to know them, we want to be a bridge between them. Yeah, and I'm sorry to interrupt. I would like to mention one thing. This is the channel Dimapur Today. Even I have met so many people from the media line, and they have written some, like, ki kobo, page likhise ya moi la interviews khan likhe openly about my personal thing, about my family, about my career. If I think this is the first channel where I'm talking like this. I've never did that before because I always keep my personal thing in a very tiny box because people are always there to judge me. So I'm very thankful to this channel and even Jivan and the entire team. And yes, today I spoke out. Moi aji mon pra kotha koise apni khan logote connect kuribole aru etu because of this channel. And I would like to give my warm, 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 warm regards to entire team. Thank you so much. And all the best to your team. And in future, I will be there if any help like you guys need. Thank you. Okay, thank you. Thank you so much. And yes, friends, many of you might be confused because, like, ami khan middle there, so, like, we have part one of the live interaction. You can just check in the timeline. Okay, so yes, Tombo Sema. Tombo Sema para koina thakise, "Rose, are you single or taken? If so, I am also single. I'll unfollow Dimapur Today if you please don't ask her this question." She's single. Tombo Sema, she's single. Please don't unfollow Dimapur Today. Please support Dimapur Today. And yes, we are coming live again with some more people. Please keep supporting us. Your positive comments and your support will motivate us to reach out more people, because if we get more negative comments, then ami khan bi demotivate hui jai to. Yes. Na, we don't feel like going out more. Okay, anyway, thank you so much, and yes, thank you, and thank you. Bye-bye. Bye. That was fun, the last one.